geldiniz Avni Bey, buyurun. Efendim iyi günler. Tekneciler arasında bir tabir vardır. Derler ki, tekne fakiri sevmez. Çok doğru. Ama ne yapsın, fakir de tekneyle yaşamayı istiyor. Efendim bunlar serpinti körüğü, İngilizcesi de Spryhoot mu? Onun parçaları. 2003 model teknemiz çoğunlukla 4-5 yılı karada geçirmiş. Bir ay gezmişler, bırakmışlar falan ama nihayetinde serpinti körüğünün şeffaf kısımları, mika deniyor buna. Neresi mika bilmem. Bildiğimiz naylon işte. Eskide böyle yırtıldı. Böyle renkleri değişti. Dedik ki bu aksamlarını yenileyelim. Kumaşı iyi. Kumaşında deformluk yok veya bir 5 yıl falan daha gider. Hadi bunu yenileyelim dedik. Sonra internetten araştırdım falan. Neyse biri bunun tamirini yapıyormuş. Çok memnun, 5 yılda garanti vermiş. Fiyat 2500 TL. Yani, fakiri sevmiyor bu tekne. Dedim ki ben bunu yapayım. Seher'de annemde terzilik var. Biz de beceririz diye düşündük. Kameraman eşimle birlikte bu işe soyunalım dedik. Efendim bu parça naylonu bulalım dedik. Gittik çadırcılara, dedik çadırcılar siz bu naylonları ne kullanıyorsunuz? Şunu kullanıyoruz dediler. Böyle bir naylon 2 milim, 8 milimliğini aldık ama bu 8 falan değil. Yalan söylemişler. Olsa bu 2 milim. Bu elimde gördüğünüzden biraz daha kalın. Efendim bunun 2 metresi bana yetiyor. 2 metresine 65 lira para. Yazın bir kenara kaça çıkacak merak ediyorum. Nasıl yaptık? Efendim zaten bunları söktük. Bunu aldık. Şunun üstüne koyup kalıbını çıkaracağız. Nihal'ın bir tanesi orada. Beraber kalıbını çıkartırken çeker Şu misiniz? yapıştırdığımız bantı göster. Adamlar acıyıp da haline bedava verdiğini. Onu da söyleyeceğim. Geç, oraya sıra gelecek. Efendim bunu koyduk buraya. Masamıza yapıştırdık. Aldık kalemi elimize. Birebir tutuyor. Ve bunun etrafını kalemle çizdik. Sonra da natural makasla kestik. Natural makas. Kameraman bey, Hadi bantı da göster, kapatıyorum. Sonra tekrar devam edeceğiz. Şunu bir keselim. Sonra serpinti körüğüne eklemeyi beraber tekrar çekeceğiz.